Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, I wan talk about this video wey una dey watch so. Wetin Guardia di Finanza do to one Italian woman when she come dey live video dey sell her products. So wetin Guardia di Finanza do to her and wetin dem dey accuse her of. I dey do this video because of some of our people wey I still dey see for live video, they just dey live video, still dey sell something similar, something like this, or just dey live, their number go dey, they dey talk the price and everything. So e dey possible say if dem still catch you, you fit enter wahala, because wetin you dey sell, e dey possible say e dey against the law. You no suppose sell am. I know of some people wey don go Kirikiri because of this kind case for this Italy. So this one na the thing. This woman, she dey always go live. This Italian woman, she dey always go live dey sell her product. Wetin she dey sell, my people? The woman dey sell jacket. She dey display the clothes wey she dey sell, dey show them the zip, dey tell them the amount and everything. So on that very fateful day, na so Guardia di Finanza enter inside when she dey live video. She dey talk say, ah, she dey live or she dey live. They enter inside the place. So they come dey ask her question. So the thing wey they accuse her of, na be this one. No be say na against the law to sell your product online, no, no. The product wey she dey sell, these people dey get their own brand. The ones wey she dey sell no be the real one, na the fake ones. So because of this reason, na make dem carry the woman comot. Na be the thing wey they accuse the woman of, because she no dey sell the real brand. She come, you know, na the fake one na she dey sell. Some of our people still dey wey dey do something similar. I dey see different people, they go dey live video. They, especially those wey dey sell bedsheet. You see Chanel, Gucci, all these big, big brands, they go dey sell their bedsheet online. Some they go say 45 euros, 40 euros, 35 euros. Their contact go dey there. They go just dey live, you know, they display their products. Some for inside, dem dey pay tax, dem dey self-employed. So the one wey be say get wahala, so na be those wey be say they sell all these big, big brands, maybe Gucci or Chanel, all these big, big brands, their shoe, their bags, their bedsheets. These our people so wey dey sell this thing, they no quite alright say no be the real one, because you no fit see original Gucci bedsheet buy for 40 euros. E no dey possible. You no fit see original Chanel bedsheet buy for 35 or 40 euros or 45. E no dey possible. So all these people, they get their brand. You no fit come out for live dey sell this thing with their logo, everything put for there, and na fake. So my people, if Guardia di Finanza catch you, if dem catch you, this thing wey you dey do, so these things, all these products wey you dey sell, na against the law. You no suppose sell am, because these people, they na big, big brands. They get their, that's, you no fit go carry Aba-made talk say na this one. If dem catch you, na wahala o. I know of some people wey don go Kirikiri because of this kind thing. So make we dey very careful. Those wey be say I see dey watch for airport wey dem go catch dem, dey carry load. If dem control the load, dem see all these things for inside, then they collect, they carry am scatter am, because no be the real ones. Then you come live, dey display, dey sell this product online. If Guardia di Finanza catch you, e no go dey funny. Even if you dey pay tax or not, e no go dey funny for you. Make we dey very, very careful so that we no go enter wahala. Thank you and remain blessed.